aemaise foi le latou fanau tutupu fitoitonu ai lenei aso. Faamoemoe i le Atua, filifili ma le Atua, manuia ai le taitaiga o aiga. Manuteleina lenei aso, tapuaiga mau aiga ma Tuisala e lua. Tele foi matou uso. Tele lava so tatou manuia. O lou suafa Iesu. Amene. Ona o le toatele o lo outou aiga ua valaauina filifilia i le tofi ma le suafa matai i lenei aso. Ia, lea ua manatu ai o le a tolu lauga o le tou aso. Lua lauga faifeau ma le lauga a le tatou nuu, tolu tatou lauga. O le mea lea, aua le fia momoe. Ia aua o lona pau lava lenei o le taimi tou te faalogo ai i ni upu o le Tusi Paia. E i ai le fuaitau i le Tusi o Samuelu e faapea, Ona tali mai lea o Itai i le tupu, ua faapea mai, O lo o soifua le Alii, ua soifua foi lou alii le tupu. O le mea e i ai lou alii le tupu, po o le oti po o le ola, e i ai lava lau auauna. O le upu a le tagata e igoa ia Itai. E igoa ai le atalii laitiiti o Amitai, ia Eva, Itai. A o Itai, o le tagata sa na taitaia mai ia le vaega e toa 600 e oo mai le nuu o Kata i totonu o Filisitia. O le taimi lea e le fesolaai solo ia Tavita i le vao. Ia, a ona ua foua e lona atalii le faigamalo a Tavita, tama o Apisaloma. Ioe, ia mea ma tupu, a o lea e tupu Tavita, lona tama. Lea la e solasola ai Tavita. Nai tagata e toa laitiiti lava e le toatele, pe a fua i le tele o le nuu. Lea e mulimuli ia Apisaloma. Ae na faalogo la i ai tagata o le nuu lea o Kata, ona omai loa lea. Taitai mai la le tagata lea igoa ia Itai. Sau loa lea o Itai alu fai ma sui o le toa 600, alu i luma o Tavita ma fai ai, Tavita, matou omai e fesoasoani ia oe, lou puapuaga, au ma oe. Mai Tavita, a, se ou te le masani ia outou. Sili le tou foi i tou aiga, oe nonofo lelei i tou aiga. Foi i tou nuu. Tuu mai pea ia te au ia ma nai tagata o totoe. Ia le maua Misa ma lou atalii o Apisaloma. Ae foi outou e oe, nofo lelei ma filemu, ne i afaina se isi o outou. A o le upu la lea a le tagata lea, lea na fai lea na ou faitau atu i le Tusi Paia. Fai mai Itai, lou alii ia le tupu, o le mea e te i ai, po o le oti po o le ola, e i ai foi lau auauna. O le fesoasoani lea mo outou, lea ua tulai mai e fai matai i lenei aso, ma i latou o faalogologo mai i atunuu mamao, so o se tafa o le lalolagi. O le valaauina o outou e fai matai, ia manatua, o so o se tofi ma so o se tiute, o le auauna. O faifeau o auauna, o toeaiina ia o auauna. Ua valaauina foi outou lo outou soifua talavou e fai matai, o outou o auauna. Aua le amoa le matai. Aua le amoa le matai, mai le upu a le tagata lea, Itai, o Itai lea le taitai, o le taitai lea o le toa 600 mai Kata. Fai mai lana upu, lou alii ia le tupu, o le mea e i ai oe, pe oti pe ola, e i ai foi lau auauna. E ua tau o ia o le auauna. Nei aso le tele o matai laiti, tai 20 tausaga, 30, 40, pei o outou. Na ona matai lava amo loa le matai. Ua ou vaai ai. Ua ou vaai ai matai faapena. 30, 40 tausaga, taotooto le moa o le fale, pe o le taotooto o le toeaina matua ua 100 tausaga. Ioe, faatalitali sole, ua aea sole. Ioe, vasega le ai. Ai titi ia. Pe ou te alu atu le taavale o eve le vao le au. O te valaau atu lava. Se ua la, lau fetalaiga Fio i vaa ua la, ne i e gasegase. Pe te vele vao ai loa oe o le matai. Loa oe o le matai. A ia manatua, o le valaauina e fai matai, o le galuega faaauauna. Fai mai Itai, pe te oti pe te ola Tavita, ou te i ai, o aku o lau auauna. O le iuga la o le tala, tasi lea toa tautaua a Tavita. Mulimuli atu. Tama lea o Itai. O le auauna loto tele, faamaoni. Ia, se fautuaga lea e fesoasoani atu ia outou. O lea ua saunoa atu le Epikopo, le Afioga Paia a le Atua. Ia, outou o auauna. Ia loto tele, fai le amiotonu. Amata nei, taeao, tausaga fou, o lo outou lelei ia. Ae pe 5 loa 10 tausaga, amata loa ona e taamilo, ua e iloa ua e tama matua i totonu o le nuu. Amata loa ona e taamilomilo. Fai ane le tala i le matai, fai ane le tala i le matai. Ona fai loa lea o le tou vaega. Mea lea lea ua tupu i le tele o nuu, fai vaega le tala. Lea vaega, ma lea vaega, ma lea vaega.